ze moloi sáb óibo, ín hará hotá hoódde? Allar hotá. Ín Poigambor sallallahu alaihi wasallamor hádisor hotá, náki noó ze? Ín Islam dórmor hotá, iman ar amale salehar hotá. Dila dilor bútore rakíyore, ekin adde ehlasor sáte, ene sóabor niyote incállah añára fúni zaiyum. Allah taala añára bekkúnore endilla sóabor niyote, ehlasor niyote fúnibolla buli toufik nosib formok. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze honó dóronor hamore, waz cúnoite loi, nomaz foraite loi, Kuran Córif foraite loi, ruza dóraite loi, ze honó hoj gora, ebadot gora, ene fottí ekkán ebadotore, fottí ekkán amolore ehlasor sáte goríbolla buliyore Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, يا معاذ أخلص دينك يكفك العمل القليل. Ó Muaz, iman ar amale salehar uore beci gorí gora foribo tottú. Keén hoó? Ziyán goró, ziyán zodi ehlasor sáte goró de óile, Allare razi goríbar niyot gorí gorí gorós de óile, يكفك العمل القليل. Olfo amol goillé yó tolla nejator zoriya bonibolla buli kafi óibo. Bec amol goríbar dorhar nái, ziyán goró yían hajot aiyé hán gorí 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 goró. Keén hoó ze? Zodi ehlas sára gorí dile mor muhtaram dustó, ene maincóre deháibar niyot gorí gorí dile, manibar niyot gorí no gorí dile, Allar hukum nobir torika fura goríbar niyot gorí no gorí dile, Allar poigambor jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, bandar ebadotor bútore beggúnottún aró beci dóñr ebadot óilde ahammul ebadot as-salat. Hazrote Shaddad ibne Aus radiyallahu taala anhur rewayat, عن شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى يرائي فقد أشرك، ومن صام يرائي فقد أشرك، ومن تصدق يرائي فقد أشرك. رواه أحمد. Mor muhtaram buzurg dustó, Hazrote Shaddad ibne Aus radiyallahu taala anhu, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahabi, íbaye rewayat nokol formadde, Poigambor sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, ze honó uggwá musolmanor morotfua otóba maiyafua ebadotor bútore beci barik ebadot ziyán nomaz buli hoór, ze nomaze musolmanor morotfua maiyafuare duniyar tamam buraittú, behudugittún, harabittú ruki raké, héndilla nomaz forar ebadot ziyán niki asé, yíanot zodi ehlasor sáte no goríyore, ar uggwá Allar baiyon bandare héndilla deháibar niyot gorí zodi foijjé de ói táile, ene Allar poigambore formadde, manúic íba nomaz fori fori cirik guná goijjé. Foredde nomaz, ódde cirik guná. Ki no tákanor zoriya? Cirik no tákanor zoriya, ehlas no tákanor zoriya cirik guná zargói. Héndilla ruza zibá niki, ruzar bútore ruza ibá etó boro ebadot. Ene Allar poigambor jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde hádise kudusi, Allah formaiyé de, "الصوم لي وأنا أجزي به. الصوم لي وأنا أجزى به." Dui kerat asé. Ruza ókkol ebadot banda, ín nizor nizor faidalla, mogor ruza ziyán niki asé yían añí Allar zate pakor razamondilla dóre de banda. Ze Allar banda ehlasor sáte ruza dóribo, banda híbare fottí amalor bodola añí Allaye foristaর ata diya baliyo, foristaর ata diya baliyo. Mogor ruza dórinna ókkolor ruzar bodola añí Allar zate pake nizor kudurotir háte nize bazi diyo. To ruza dóron ekka ekka boro ebadot né, beci dóñr boro ebadot. Ekka Eid mozin, ekka Eid mozin nize bazi bodola diyum. Ar ekka rator maze وأنا أجزى به. Ítare bodola todola kessú no, ekkuwar añí falla ói zaiyum goi, bodolar maze ruzar bodola aiyóre añí falla ói zaiyum goi. Etó boro ebadot. Mogor Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, "ومن صام يرائي فقد أشرك." Maincóre deháibolla, duniyar maze ruzadar hoibolla, foicá hoibolla, gom manúic hoibolla, en zodi ruza dóijje de óile, ruza dóijje de manúic íbaye cirik guná goijjé. Ki no tákanor zoriya? Ehlas no tákanor zoriya, Allah razi goríbar niyot nai de. Endilla, "ومن تصدق يرائي فقد أشرك." Sodka hairat gora beci dóñr ebadot. Na Naki no ze? Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu, Allar zate pakor salam bade duniyait aicé. Nizor dasi kina hom mal doulot Allar rastat sodka hairat ol goronor zoriya. Poigambore mela baindor jamaatore waz goredde sodka goribolla, jahannamottú basibolla. Ze sodkar zoriya Allar bonda ókkol jahannamottú basi fare. Ze sodkar zoriya maiyafua morotfua Allar arcor sayar tole zaga fa. Endilla sodka hairat zodi manúic ókkolore ar dóre dahaibolla, sófi hoibolla, gom hoibolla goijjó de óile, Allar poigambore formadde, "ومن تصدق يرائي فقد أشرك." Oriyare dahaibolla zodi sodka hairat goijjó de óile, ettór maze tui cirik guna goillí. Ehlas no táile ham goille haze táibo né? Goródde ebadot, ódde ki? Ódde guná, gunár bútore en guná, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allar zate pake hokkol guná maf goille goribo, mogor cirik guná maf no goribo. Ken hoó de? Goródde ebadot, ódde cirik guná, ki no táhonor zoriya, ehlas no táhonor zoriya. Etolla amar muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "أخلص دينك يكفك العمل القليل." Duniyar maze 2,24,000 hoile hoó, 1,24,000 poigambor hoile hoó, Allar zate pake Allar poigambore formadde, "وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين." Ó ar Habib Muhammod, tuñí bade yar age zedún poigambor duniyar maze guzori giyé de, fottí uggwá nobir hañsé, fottí uggwá poigamboror hañsé, añí Allar zate pakor torfóttu e hotár order gora giyé, e hotár hukum gora giyé. Ó duniyar poigambor ól ar rosul ól, nobi ól, añí Allar zate pakor gulami zettoran goriba, ettoran añí Allare razi goribar niyot gori ehlasor sáte goriba. Ken hoó de? Hétolla añára waz hoóinnattú no, waz fúnoinnattú no, beggúnore Allah taala dilor bútore ehlas foida goríbolla, Allare razi goríbar niyot goríyore, manúic ól hedayet faibolla de, hedayet ola bonibolla, hé niyot goríyore, hoóibolla de fúnibolla, Allar zate pake beggúnore toufik nosib formok. Hotá gán buzí faijjó né onorattú? Kintu cirik guná maf no gorí saza dibo ahératot, koborot, jahannamot e dibo de. Duniyait táite zodi mor muhtaram buzurg dustó, ehlasor sáte zodi amol no goríyore, eilla zodi kina hoó, ar duniyar hono moksodore samne rakí zodi amol goró de óile, Allar zate pake duniyait táite Allar bonda ibare beizzot gore. Mesal, Hozrote Cékul Hadis Maulana Zokoriya sáb rahmatullahi alaih, ó zibá niki Fazaile Amal lekíye, hotá buijjó né? Ibá Buhári Córifor fara eggúa lekí, beci dhoóñr alem ibá. Muwatta Imam Malek buli hoiyóre uggwá hadisor maze honá de kitab asé. Muwatta Malekor córa eggúa lekí de bóle 30 jild. Ibá oinno mozhabor fotowar kitab lekí de, córa lekí de. Añárar mozhabor no. Ibár mozhabor no. Hotá buijjó né? Ibá to Hanafi mozhabor. Hozrot Maulana Cékul Hadis Zokoriya sáb rahmatullahi alaih. Hanafi mozhabor malumat no, oinno Maliki mozhabor malumator babote córa lekí de, uggwá 30 jild kitab, 30 jild. Arobi ola dekí, eggúa fot kagos do, bal de, ibá ki mamla? Hé? Hozrot Cékul Hadis Maulana Zokoriya sáb rahmatullahi alaih. Ane? Ibá ettór Allar oli, ettór Allar oli. 50 bosóror modorasattu tonga loiyóre fonná forailde, góror maze foicá hori no accíl hísabe, kissúttu ahéri umoror maze te tuang goijje, ó sóorir maze ze bosór goillíl, hé bosór di cúru gorí 50 bosóror tonga modorasattu zedún loi, ekkubare bekkún niyala dibo lage. Gura háyat Allar rastar maze wokf gorí bole. Etolla Hozrot Cékul Hadis sáb rahmatullahi alaih kitabor tulla hondilla mokbul dekó né. Hozrot Cékul Hadis sáb rahmatullahi alaih, mor muhtaram buzurg dustó, ói Buhári Córifor córar maze ekkán gótona de, Tokoyé Buhárir maze ehlasor babote, kiyór babote ze? Yad táibo né? Ki? Ó muror bútore bóle ekkán zagar maze ekkán bóle mosjid bainda asé. Ki ze? Mosjid. Age fara accíl, gotíke diya fara tara uçí giyé goi, mosjid tán táki giyé goi, ó añára kuñur hálir maze ekkán asé. Age fara accíl, mosjid tán táki giyé goi, yar honó insanor gór duar nai. Bilor maze mura hátor ekkán mosjid asé cúdu. Héndilla ekkán mura hátor mosjidor maze hone Allar banda uggwá hone haza harbare za foredde ere. Mosjid yiánor dhakottú zaibar somot mosjid ekkán cúndor bainda deké. Foóitte óile disa uzu halam banaité kúb dur. Foran forecan óiye de manúic. Mosóit bira zaiyóre zettót mazé muhát dúiyore uzu halam banaiyóre engori saá de. Mosóit iyanor bútore tin kunar mazé bóle tinnúa Allar abed bóle murakabar cókolor mazé bóle. Ín Allar abed ól. Allar ebadot gorí Allar woli ókkol, ze wolir babot Allah Kurane pakor mazé formaiye, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allar woli ól hoó de ítarattú mon mikká en goríbo falla, en óibo falla, dor no táke. Ói din Allah ferecani no óiye, 24 gónta Allar zate pak ore tawakkul ar dibar sáte de. Endilla Allar woli ólor bútottu tinnúa abed, mosóidor bóle tin kunar mazé tinzon sira sira boi, matár ottú saddor hoó diyóre mikká murakabar cókolot Allar zikiror mazé laiggá asé. Hotá buzí faijjó né? Íba zikir gorer, zikir gorer. Íte hoó de nuwa giyé de hamazat dito. Óde mosóit iyanot gorí kune kune bóle de falla, kiyá tinzon tin kunot boiccé de. Eri ar tun zeng hengga de falla. Ana, háli asé de bóle oinor kun. Uttor radde fukur goren duggúa, doin radde uttor radde focimor kun duggúa, doin radde focimor kun ale tinzon boiccé cúndor gorí. Ó, oinor kuna fukur adde, doinor kuna íba háli asé. Íte hoó de mosóit iyanot kune kune boiyé de bóle. Noóile tinzon óra hátara cúndor gorí cúru gorí boi no faitto. Hana. Íte Allar banda uzu tuzu banaiyóre bóli. Ó kunar uggúa háli asé de, ó kun íbar mazé te boiccé. Yá kun sairó uggúa boraiya no óiye ze. Hana. E hái re, ó uitara de engori tengori táikte wa, tungre manaiye, te uggúa tungre manaiye. Saddor hotá hó diyóre, hotá buzón né, hotá buzón né? Hotá baade sadde, mar muhtaram buzurgor dustó, uggúa beci cúndoijja, jomila, cókila, miyala fua, ene, hub beci muzayyana, ajja majja uggúa miyala fua. Resomor saddor hór zaba diya, dór ekkán pletor mazé, bortonor mazé, rekabir mazé. Tará de asé tin zonolla, sira sira alok alok goríyore hána hodún loi, Allar zate pakor torfóttu, Allar kudurotir torfóttun, ei Allar woli ólolla, gaibottún de asé ki na hoó, Allar zate pake hána fathaiye. Ainné de hone ze maiyafua. Ehón Allar woli buli hoór hédmot goróinna ken miyala fua. Ó Allah, ekkán obosta. Tóile mor muhtaram buzurgor dustó, zettót mazé de asé ki na hoó maiyafua aiyóre goillé zai. Tóile cúrur mazé uttor radde fukor kunale asé de bari antu zai hoó de, huzur, ekkán holla tulo na, holla hána anni de, duwa hána hoó na. Ken hoó de sa? No buzó? Bout deri foijjonto manúic somajot goitte goitte, aji zen gazari goitte goitte, ador dori, fot dori, hoite hoite, hoite hoite, ekkena gori. Ar asé ki na hoó dostorhána bicai di. Ene? Yar bade hána muúntu lam lamai di, attar saf gori diyore bade hána hábaibolla asé ki na hoó, ibare zettót mazé hábaiye. Ar dui ek gora fani háiyore, Allar banda, sunnot ada goribolla, dui ek gora dui ek lukma hái nizor kuwot hásil goribolla, mansa fura goribolla no. Hána hábor de kiyólla de? Sunnot ada goríbolla, gaar mazé ekka bol aibólla, cókti aibólla, matá no guraibólla, añçi faribólla, Allar gulami goitte asan óibolla. Náki no de? Hé hísabe hána dui ek lukma hái bosót, ere gusto wagera dile buinna buinna. Entur bole dase gusto bon suli loi ere háiyore bade, hañddi gan loi maiyafuar bole thík iyore mu sai mare ya. Ó Allah, uite sókur kona di di saá, engán obosta, en jinis. Aiccé de ibá mosjidor bútore. Í hoó zane, hoó zane, baba, illa ke tamacá. Ekka dui ehón mati laibo to, añci mati ekka sók tuli saibo to. Ibá enkan mama, enkan no sai fare, no sai fare. No sa de, no sa, ar hañddi enkan mu sai mare, endilla ken dase manúic ín. Uite tu dase kina hoó, forane lui ba fangore ekka mati bolla, óde moriyo tai eno hoó zane. Hotá buzón né, hoó zane de. Ó Allah. Bade hañddi tañddi mari tari bade, maiyafua sin fani, bodda gori, hen gori, cúndor gori hána fina ibare hábai. Yar bade dui lombor gori hábai. Ibaye bole gusto gun háiyore, hañddi gan mu sai mare. Yar bade ubare hábai. Tin zonore hábai uaiyore bade. Hotá buijjó né, hoó zane de. Kessú no, basuwa. Maiyafua yó hoódde aijja ere sair lomboror musafer uggúa hontú aiyóre foijjé goi, ibare kessú hábai re goi, bosot kana sun felai giya ditum. Ba buzó né ki ze? Hén hoi hoódde te yó hoódde abodor dór gori fouze maraiyé holla tola ami e zanar wa bana uçí diyé. Ehlas nai, ibar bútore ebadot gorí no uçí no. Utorari ki habar mui do hom no som borator mazé. Hotá buijjó né, hotá no ze. Tóile mor muhtaram buli hudus to. Ite hoila roti buijjíle, ede tumi zemon dila kuni kuni bowa fore. Yián den ekkán kiyas goijjó. Yar bade arekkán kiyas goijjé de. E mosjidor bútore hána háile añddi gun maiyafuar musai mara fore kiya agor 30 zone maijjé de wa. No buzón niki? Te yó bole gusso ekkán, há, añddi ekkán maribar fuar, ora thas gori fuar ukko maijjé de, ekko marar maze te dasi bihúc ówa maijjé tar. Maiyafua. Maan no sine solla tui, añddi hár maijjé te. Hoó de na, uitará maijjé de mui ere kan óile buli sair zon de uore de buzi no faron de gom gori. Mui ere kanun buli sair maijjé de ki kanun tara nai, Allah buli ere tariku duniya. Itará duniyare fid diyore, duniyare uri diyore, duniyare fid di táikke de tolla añí duniya. Maiyafua yó bole duniya, Allah ye duniyare bole maiyafuar sokol maze banai. Duniyare bad di félai de tolla, duniyare talak di de tolla. Ene, duniyare ó Allar wolir tolla banaiyore, duniyare ta Allar woliyore hidmot gorar de. Tui añddi mari faribi abba. Tui de hono Allar woli no. Tui de bát háibolla sóot de na hono gari. Hotá buzón, itara de bát no háibo sóot de Allar tare bola zure hábai de dibe de. Te mor muhtaram buzurg, hotá yián hoibolla salam diya. Sirik guna maf no goribo, zodi dahaibar niyot gori ebadot goijjé de óile, inta maf no goribo, guna hoddin duniyar maze dahá no zaibo. Ar jahannamot tore zalibo hisab kitabor bade. Mogor duniyait táite ehlas sára amol goille, endilla duniyait táite beijjotir dasi kina lo, endilla hisab kitab ore. Ane, hétolla, añára waz sóra doinna, waz cúnoinna, waz hoinna, beggúnottún ehlasor doulot sinar maze, ta foribo na kene foribo de? Hétolla Allah Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, Hazrote Muaz ibne Jabal radiyallahu ta'ala anhu re, "أخلص دينك يكفك العمل القليل." Ó Muaz, dórmor ham beci gori gora no foribo, tottú engori, raite dine dase hozirani gora no foribo, hozirani gora no foribo. Olfo olfo goribi, mogor ziyán goro ziyán Allar razi goribar niyot gori goribi. Olfo gori goilleyo tor nejator zoriya boni Allah kafi óiya. Ke hobe? Ó musolmanor fordanocin maiyafua, musolmanor morot fuain, dini ola fuain, namaz forir, dua forir, zakat dir, sanda manda dir, ze hono jinis dir, ene, ha hatillar waste no diyum. Allare razi goribar niyot goriyore, moutor bade kobor hácoror maze faida faibolla, Allar dorbaror maze suwab faibolla, bodola faibolla, he niyot gori di dile inshallah. Olfo olfo dile udda Allar zate pake beci dor dor ajor ol dibo. Dibo na kene dibo de? Allah taala endilla ehlasor sáte goribolla beggúnore toufik nosib formok. E sanda banda zindigi diya za. Mazé uggwá uggwá hoi no diya. Wasta aijja Saudi Arabia Allah usuro dibe niyot doro gori bandi añí. Yo baba, añí no hoibo aijja. Tuáñra hotom boi barar de, Allah ye toufik dile inshallah. Añí hotom hoi bari saiyum diri. Háttu bol gore dahá zaibo ne. Hode saiyum diri. Mogor onor mazé uggwá no uçá hoibo aliya corot asé. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Hozrote Anas rodiyallahu taala anhur rewayot. Har rewayot ze? Hozrote Anas rodiyallahu taala anhur rewayot. Hozrot Anas hoddé ibá Poigamboror en sahabi. Poigambor sallallahu alaihi wasallamor endilla hádem accíl. Lagadom 10 bosór foijjonto Poigambor sallallahu alaihi wasallamor hédmot goijjé de. Lagadom ho bosór ze? 10 bosór foijjonto Poigambor sallallahu alaihi wasallamor hédmot goijjé de. 10 bosóror bútore hono háza harbar babote Poigambore goijjé de hamore en no hoó, "لم صنعته؟" Ó Anas, héilla ka goijjó de? No goró de hamor mutallaka en no gorós kiya, en no hoó, goijjé de hamor mutallaka goijjós kiya, en no hoó. Mani tale tale na, héilla dasi kina hoó, lain na filaitó de. Zetún zin lage, zen gora fore, héilla gori zaito de. Zetún lage, zetún dito, zetonot diya fore, hetonot dito, zen gori diya fore, zen gori dito. Hotá buijjó né? 10 bosór lage de ham goijjé de. Ekkán ham tobiyotor ulla no hoó de. Í mamuli hotá de nam niki ba? No buzó? Mogor baaz muhaddisin ókkole formadde, Hozrote Anas rodiyallahu taala anhu 10 bosór Poigamboror hédmot goijjé de, hono ekkán uldha sidha betal no goré de, en no buijjó hoó de betal óiye de óibo. Te betal óile Nobi alaihissalam no hoó de, hoó de Allar nobi sóijjo gorí faitto de, betal óile yó tale yó gorí ore boi zaito de. No buzó? Allar nobi beci sobori accíl de, beci holik accíl de. Hozrot Muazottú betal óile betal no fán gorí ore sóijjo gorí bordac goijjé de. Nobir ahlakor dara no hoile no houk, otóba Hozrot Anase éilla tale tale gorí faitto de, tuáñra no hoile no houk, motamuti 10 bosór héilla gorí hédmot goijjé de sáb. Buzí faijjó, tin no faijjó né ze? Íbaye formadde, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Allar foigambor jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, háilla kiyamotor maçor maze bóle jahannomit zaibo de manúic ólore hátar bañdiyóre diya goraibo. Jahannomot zaibo de manúic, engori dui hátar óile dui cúri bóle diya goraibo diya. Hotá no buzón niki? Maçor maze, يصف أهل النار. E jahannomi ólar dui hátar uzu uzu tiyaibo de. Ere mazottú uggwá rasta táibo, sódok táibo. فيمر بهم الرجل من أهل الجنة. Ere dui hátaror mazottún jonnotot zaibo de uggwá jonnoti manúic, ói jahannomi ólar dui hátaror mazottú hañçiyóre jonnotot zaibolla zar. Jonnotot zaibolla uggwá jonnoti manúic zargói de hén thaimot, dui hátar boniyóre tiyaiye de jahannomi manúic. فيقول الرجل منهم يا فلان ابن فلان. Héçe hátaror bútottu ekzone bóle dhak mari hoibo de, "Ó fulanar fua fulana, أما تعرفني, tui añáre no sinos niki, tui añáre no sinos niki?" Engori hissá firi no sai ki azor gor. Hone aró hoibo de ze, ite engori firi saibo, dhak maribo de ibare. Saáte sinno no táibo, añára indira diya hotti, saáte hotti bóle saáte de, amotto hoto salam amol dile, fore na goi. Naki hoze, hoze moli okko hondira de, honde hoze, edin nei, edun diye de hoze, enken Allar kuduroti hoto gai laf pai, no to mate ya. E fore na goi diba, hona, íba hono no mato muli no mate de na, ki ar to demagottú zagói diri, bazu maincóttu demag ekka mozbuti ar tar ki ar to yar no ta endri juwa. To, zettót maze zaibar somot maze untú ekzone dhak maribo. Íba dhak mariyóre hoibo de bóle, "أنا الذي سقيتك شربا." Aya, añí honnúa no sinos solla. Folana musafirottú hañçi aibar somot maze gas tala boiyóre añáre zok loi faní ende diba lage, gottú more gole thánda faní hába sona buli hoiyóre. Folana farar folanar fua folana ari gas tala sabar maze tore faní aniyóre thánda faní hábailum diba mui no ne. Aijja tui de asé kena hom more engori no sinos engori tui jonnot kene zor gor. Mui tore e faní hijjilum de endilla e fanír bodola yián tottú fúci nai ne. Hotá buijjó né no zano de? Ekzone hoibo, "ويقول الآخر", ar ekzone hoibo de bóle, "أما تعرفني", ó folana, tui añáre no sinos niki? "أنا الذي أتيت لك وضوءا." Takkuattú faní tuli no faijjí de. Añár asé ki na hoi, fóoror murottú faní loi no faijjí de. Otóba faikor maze añdárot faní loi zai no farót de. Uzu banaibálla tahajjudor nomaz foribar cót, foroziya nomaz foribar cót, tore lura loiyóre fóoror murottú faní tuli dilum de, ebadot goríbolla. Íba mui no ne, aijja tui more engori no sinos engori ken félai gor goiya. Hén hoiyóre zettót maze bóle dhak maribo, "فيشفع لهما." E uzur faní aní dili talla de. Ek goloc bóle thánda faní hábaile, mor muhtaram buzurg dustó, ítara dui zon la bóle jonnotot zargói de bonda híbaye Allar dorbaror maze sufaris goribo. Allar zate pake ítarar sufarisore kobul gori, ítare ehsani gori dile beggúnore bóle Allar zate pake jonnot nosib goribo. Alhamdulillah. Ó musolman, morot de maiyafua, madrasa ola asé ki na, hoó ki na? Fudinor maze aile otóba barisa, bosóror maze dui ekbar. Onora duare duare aiyóre de asé madrasa lage je sanda bana ma buliyóre, nak darani, bohani, galali gorani, ó Allar bonda, Allar zate pake tori diyóre emtihan gori sar de, gagatti hono naki Allar rastat dibolla kate aro. Ken ho? Hétolla Allar zate pake Kuran Corifor maze formade, "قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى." Ó musolmanor morot de maiyafua, endilla sodka diyattú aró sodka no don beci bála, endilla sanda diyattú aró sanda no don nan beci bála ya. Hondilla? Ze sanda diba de, ze sodka diba de, abbar zare de, tare dóro hotá hoó de nai, íbattú ocanti lage de endilla hotá hoó, endilla ocanti lage de endilla hotá hoó tú aró diba de abbar kúra diyattú aró, hoóil aró ki Allar wasta tú maf gorí do, dine baijjum buli hoi, akhlakor sáte, odi ar dil hóraf no ban gorí juab don nan beci bála buli ya. Allah Kuran Corifor maze formade. Hétolla ehsani goródde mor muhtaram, se din na din házot aibo, aibo naki no aibo inshallah? Zodi kiyór sáte di dile hali, ekhalar sáte di dile, Allar zate pake beggúnore amol goríbolla toufik nosib formok. Hotá buzá zaicce né onorattú? Naki no aiyé ze? Accá. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Ar asé ki na hoó, yar baade há Kuran Corifor ayator mani fúno ze. Uggwá uggwá sangori. Ibá hádis corif uggwá añára foilam de ziya. Foila cúrur mazé uggwá lamba gorí buzí dibo. Ayat, ar ze, híbar mazé formadde, ta gorí diyo. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ó iman ainno de manúic ókkol, abar suda no háiyo, ki ayat, háille hújur na. Wa setan hoó tarare atara humma suda háni bare firista no óibo de, rahámot no óibo, borkot no óibo. Ekkana gorí borkot goró na. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Suda hár hotá ekkán hoiyum fúniba na agottú. Mazóttu mikká goi da, sura mikká ariya. Suda háile bóle, Esraf ódde Kuran Corifor mazé Allah formadde, "كلوا واشربوا ولا تسرفوا." Há fiya goró, esraf no goijjó. Ibá esraf ódde ibá ek lombor mazé. Ibá no hái fare de jinis. Mane, dui lombor mazé ibá alaye tazib. Ailla kiyamotor maçor mazé dua loiyar de, óile ore Allar bonda ókkole jahannamor mazé azab dibo. Dua loiyar ki dibo ze? Azab dibo de, hodún azabor saman añí kene estemal gorí, bela zorurot. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, hodo, onora ada no hoó niki? Añára suda háitti di. Añára ada háitti entu niyolot de untu. No buzé? Hádde entu. Mogor suda hádde ibá zentu hár, entu niyolot. Ibá há óiye na? No buzó? E suda hoinna manúic ókkol bóle, ere bútore mor muhtaram dustó, átiyar de noroli zindegi asé. Iín ammá de bóle, endilla gafe dóre de, gúraye de. Allar are bóle formadde, ane, tambaku nucera fi nasiyat. Tambaku nucera fi nasiyat. Agar babar nadari nai gawat. Añárar Hozrote Moulana Idris sáb rahmatullahi alaih, ói Garati Bilor London sorar añárar ustad, hítane formaito de, seri ba híbar zubanottu fúnni diya, tambaku nucera fi nasiyat, agar babar nadari nai gawat. Ó dua hoinna manúic ókkol, duaye nuksan goré de yián zodi tottú zate kina hoó biccác no laile, hotá yiánore asá hotá dóil no laile, ukka hade maincór ukkar nolla ukka siri saic, ukkar gatta ukka siri saic. Hé, entu zate kina hoó dua zaiyóre, ukka le zobanar fuain hoódde siri saic. Ene, tolar maze faní asé, hé dur durottu beraiyóre, dua entu nol baiyóre niyolodde, e nol ibá siri saile, nol ibá hotodin bade guta diya ore nari zagói de, gafe dóre de. Duar zoriya kiyé dóre de? Gafe dóre de. Tóile mor muhtaram ustad formadde, tambaku nucera fi nasiyat. Suda hoinna, sigit hoinna, dua hoinna ólor sina bóle hal ói zaibo goi, sina hal ói zaibo goi. Biccác no lage ki tottú? Agar babar nadari nai gawat. Biccác no lage ukkar nolla ukka siri sa, tui biccác gorí faribi. Hotá buzí faijjó né de? Dór bóle uggwá boro alem, Diyobonottu farok ói górot aiccé. Age de añárar entu Moulovigonj hoçé za foitto. Hindustan Diyobon zana foitto de. Hoó na, no hoó to. Aiccé góror maze moulovi sáb bóli goré. Dór moulovi. Ma asé bóle baf nai. Fara fara waz goré. Darse hadisor talim de, bekkún goré, beci boro alem. Ar dine ma to hoó, hoó de fut, tore fanna forailum, dór alem bonili, hísab bonili, muhaddis sáb bonili, en bonili, en bonili, kari sáb bonili, imam sáb bonili, khotib sáb bonili, bekkún sáb bonili. Mogor fut ekkán ham boinnon de tui, hísab to baite tui fir boinnon de abar. Hoó de amar fitta titta kobí na, tor córiyotor maze tor konta ham nai goillé fare né, ín mustahabi ham, ín no goillé fare. Hoó de more córiyot no salais, tor elomor hawar no dahais, baite no naki no, hotá yián hoó, dóri dilla dóri nek kinare rak. Hoó de amar bait no yom. Noóile fut, tore alem banaibálla zeén cóuk accíl, Endilla uggwá fissá fora tor mazé bait óiyore tui uggwá fir banaibálla mottú toré yián ókkole dilor mazé cók asé. Zodi honikka mazé bait no dóile, ya zaiyóre ekká bait ói zagói ya. Hotá buijjó né no zane? Ekká bait ówa ham yián de asé sóro, córiyotor mazé sóro ham óileyo, mogor maye order gorónor dilla mar hotá mana no gorér. Guná keno? Bait óile guná óibo né? Namaz ówa. Foila lulu maye no hoito buli goilló, no goilló, hono hoto ya maye de taha ma gore, order goijje, ekká dorhari. Noóile fut mor dilor mazé cánti no óibo. Torelor mazé nur foida no óibo, torelor mazé borkot no óibo, zodi zetokkal foijjonto tui ahlullar suhbotor mazé no boiyos. Hotá buijjó né no zane de? Há? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, aker mar hotá zoriya tái no fari. E bodda alem ibá ar uggwá fissá goré bait ói giya. Masala añára firi fissá accíl de añára stop. Ibáre giyé dóro na, gome sale. Ibá tuáñra elmor mazé bola beci, bait óite sari táikte diba. Ubai di fissá óde sine. Hoto zora ore bait óite sine. Ó mar, ettu thíke bait óibo re. Tui uggwá eto boro muhaddis sáb, eto boro hotib sáb, eto boro dase mufassir sáb, eto boro muhaddis sáb, eto boro imam sáb, en sáb, on sáb. Ya gom asé, bait óile gom no óibo. Onor hotá fúni fúni, waz fúni fúni, añára de fúnidde. Fissá óibo hoddúa. Ya ontugolla abbar añára tuáñra bait ówa forer. Añí de onor aró niros manúic. Hoó huzure dui hotá no hoiyóre, góror mazé mamma táito no dite. Ba buzó niki? Tó mar hotá zoriya bait óiye, tuáñr tó mone hoó de no. Cúdu mar hotá mani bolla aiccó de, tuáñr baite faida no dibo. Hamaha ahlullah etor mazé zodi muhabbotor sáte Allar woli ókkolore muhabbot gorí zodi baite aiccó buli hoile, etor mazé tuáñr baite óiye tuáñre faida dibo de. Age dil diya goró, tuñí dil diya goró. Óto huzur hoití ri kuwa. Mar hotá zoriya mane añáttu age de kiyalor mazé no accíl, mamma honor zoriya kiyalot óiye de. Thík asé? Accá, baite hoóre no goráibolla ibáre boro alem hísabe kúb kucíc goijjé, no maner ar. Hoó de age arekkán hotá hoi añí, añí tuáñre bait goráile ekkán córot diyum, córot tán mani faribá né só. Yían mani faribá hoilé tui bait óiyo ni, ar mani faribá buli no hoilé bait no óiyo. Hoó de hona córot fúna zade. Hoó de fañs ottó nomás tokbir ula loi fora foribo, yían faribá né só. Ar kessú no. Fañs ottó foroz nomás ki loi foribo de bóle de? Tokbir ula, tokbir ula hoó de ki imamore fore fore niyot bano. No buzó né ki de? Imamore fore fore bandi no faille, imame subhanaka fori alhamdu foitte cúru goitte ki óile bonan. Hé durot dana fara dile homaz ruku zaibar age age hoi rakha lok dai dile yai tokbir ula. Muhaddisine ókkole, Allar bonda ókkole de suwab faibolla hodún lain gori gura di. Tokbir ula. E mahalla yián mazé ekbar bóle en ekkán mamela óiye de, ze mamela mazé faijja diya morotfuain zedún asé, balek morotfuain saf gori fara dóiye. No buzó? Itihasor mazé bóle saf, mosjidor mazé muazzin sáb táki, cukkurbar óile górot górot giyé de táki mazé, zaiyóre bóle nize baze azan di. Hádase sunnot foriyóre baade mosjidor bútore bout hótom foijjonto boiyé, uggwá manúic loi no de jomaat gori nomaz foribolla. Ó Allah, tor loi wada goijjilum, tor wada de baade mi Allah. Hisab loi wada goijjilum, tokbir ula hayator mazé no farim buli, jomaat gorom no farim buli. Hotá buzón nai niki? Allah aijja de hono muttolok gorór moto no. Hé? Ar tui more emtahanot félai de Allah. Aijja uggwá jomaat goríbolla manúic dilam no Allah. Aijja de moto jomaat to hoibo. Ó Allah, tor loi wada goijjilum de, mittá wada tor mazé ar di aró. Hé? Tokbir ula hayator mazé torok no gorim buli, ó, aijja de torok ói zagói, Allah, keén gorim de, Allah. Allah dorbar mazé dua gore, قادر قدرت داری، هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بیجا کنی. Ó Kader Mutlok Allah, ziyandare mora gori faros, morare ziyanda gori faros de, hé cokti wala, takot wala Allah. Hé, hattaf kasura de zobin de kudurotir hukum loi banai de Allah. Aijja tui zodi sóos de Allah, mor wadar uore otol táibolla, buzó hono kutaiya de gali gorór de no Aijja aijja gaa gaa gori gori molla, beldá de bukor ottu aijja gori dolla. Niyot taite sábore, hono uggwá dhak mare ba malla, ó folana, wada goijjí de na buli. Uggwá dhak mare ba malla, niyot no mari no mari taite taite. Ói Allar banda óiba gaibottú nai re boicce gai. Hodo bái, ikká, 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 hodo ki, ki? Hodo uggwá jamat gori bola manúic asé, asor no sujjone, hodo no gori. Hodo Allah beci gom óiye, hodo mui uggwá manúic to, hodo bái, uggwá asor no jamat sáte gori bola. Hotá buijjó né hotá re? Thík asé, thík asé, tui ekkán gori tui aiya. Ar beta, beta lase ar gori. Hodo one hamat goríyore niyot bañdó, ar tui uzu banai de hase gai, onor thakot tui ettera goriyo. Na buzó de? Hé, óiyore, ói manúic muhaddis sáb, ibá bole mar muhtaram buzó buzó, uba tui uzu banai de, ibá lagara, ehón buzó hamat goríyore de, thakot tui ettera goribo dibe niyot bañdé. Allahu Akbar hoi niyot ibáye bañdí félaiye. Ói Allar uore diba jamat tulla di félaiye. Ibá uzu banaiyore ói mosjidor dase kina, duaror maze siment gorai duwa. Sabar gat, ere mosjidor duarot aiyore simentor maze uranor maze niyot bañdí félaiye. Ar mosjid no bole. E haude no asé niyot bañdí félaiye ne? Buzuwa. Ibá baáre hoóre, ude bútore hoóre, uba to gusso uthíbo mari, no asé niyot, mani kengori hoóre, ar no asé niyot furai de. Salam diye baade bole, "Are gussa sada hoto ya? Tui ki buli buijjós de, are bor kabiri? Hoto ken bor di de? Are hamat koi tokbir hoiyore niyot cúru gorai, ar dagot to aire jamat gorim buli hoi. Muktadi buli buli hoi, are niyot bana dili. Tui mosjidor duarot aire no gori, are jamat hisabe nuwa no gori, ka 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 buli." Hoto Allah Rabbul Alamin amare dibai de tolla jamat gori nomaz foribolla. Aicílum de tolla jamat gori nomaz foribolla. Mogor mosjidor duarot aire ikká goli no amaram de, duaror maze niyot bañdí felaiyum de. Hoi kiya? Hoi de re, fura na hudut. Fura na hudut. Hoi de fura na hudut, bajje, bajje de, hono ijazot nai, jomba de. E fura na hudut bajje. Hoi de así dibe to hudut diri. Hoi de añí fura na hudut 30 bosór. Fura na hudut hobo dóri bola. Hoi 30 bosór añí fura na hudut, bana to fura na hudut, uttor fura na. Allar uore cakri bái hoódde bóle bái, 30 bosór foijjonto no hoódde eri, 30 bosór agottú háiyore gó hái félaiye dinottú, Allar dorbar maze maf saiyé né, toba goijjé né, hoó zai. Há? Tui 30 bosór agottú háiye din toba goijjé né, hoódde no hoódde gori. Ine tor ham bóle ar buzi. E toba goitte táki goitte ar zoriya. Agor 30 bosór age hári din ar bondo hobo de, passport de tala bosór 30 habar de. Keén hoó? Tóile mor muhtaram buzurgo dustó, aijja zodi híndilla 30 bosór age háiye fura, inor gondo zodi aijja furi te 30 bosór bade lofat dile, ó musolmanor jowan ól, musolmanor morot fua de maiyafua, Kuran de hadisor mojlis de rahmotor de boyan solot de daima male, Kuran hadisor mojlis de kaji de fura hafez de Allar rahmotor de durud no daiba na. En daiba na kena daiba de. Hé tolla, se hono taim ot wazor mahfil óile, inshallah, gilar bútore zettún asé, ene Allar rahmotor de in beci borkot wala mojlis, beci dami mojlis. Endilla mojlis or maze endilla ham, ar no buzile no zani gore de manje, asol maze hono Ede añí córi bola goró, teri hono ar añí zani fari de, talara de belom nai. Allah taala añáre zaniyóre mor zibonor maze, hayator maze amol goribolla Allah bekkúnore toufik nosib formo. Hotá buzó de kene?